Ua, niag maum los niag quab mas. Rab niag maum yog loj tiag tiag. Raug tib teg xwb. Tej pov tus, nuaim kuv tus ni. Loj tiag tiag. Tsag nkag. Tsag tsis laib os. No xwb, lawv tsis tuaj pab kwv ntshab. Loj tiag tiag cov yawg lauj. Raug ob teg xwb, tuaj heev mus ntag. Twb yuav luag ntsaum yog, yuav luag ntsaum. Ntsia nej los pem los mas nyuaj kawg li. Koj hab ntis koj niag tes thab tom lub koob thaij. Thaij tsam pom tas. Ok os. Tej no ncaj kawg tab yog tus deb yog.